o te tūlai atu i le awa o le whāloa tiri. Whānere, mānu tāpua i o le atua, ni vai mana fiaku. Whānere, te suato le sunga toina i te simeta. Ia, nge fo i sunga i ke au i a mosa. Ia, o le minga i fo i pei le atua. Wawana na au mai ale so i fua mareola ia mea u tātou piro i ai le manu manu tātou ai ia wāwi sāwi ngā roto whare aina mō tātou tina. Ora tātou tāpo i atu te atua. Sea se mea e mawhaia e tangata e ana o ia. Wa e tusa i mātou mana mea le au ngā. E tangata e peo ni tia o na aso, e funga i ni tae au, e mamae e a Nara reo mātou e oro lava, e a hiero mātou tua. I le nei sā uni tāua, whare aina, mātou te patipati ai so i fua maneola au ouna. O ro mātou tina, e pei o na mātou iai, ka muti mea whaatasi i le nei la mātou. Aua mātou mo e te tāna mo māna au i rongo ngāme. A fio maia me ie ro mātou tua e ale rongo ngāme sā. E te roto rotoi i le mea nei ma au ai i le nei sāwi. Ina ia iu mea uma i le vihinga o lo lava swako ma matu. I swako pere Jesu ke viso mātou ali whaola o mātou ole no tāroa. Amen. Ora tātou vini le atua, le vihinga o le atua iwa suma le lua. Iwa suma lua le vihinga o le atua, tātou kesi ai.
Sisilannya dan program yang mulai di pasro mai tato mau ya luar de la área para el interior de ya mau tato mau na farwal
Ia, tulungan dan keperluan negeri kan. Kemudian dia orang pengatur kalau kita, yang kalau swasta, dia orang pengatur masuk pilih dua kali kasih. Ya, dia semua yang bang pakai. Ya, next time dia sifatkan dua kalau tentang ulama, ini yang kedua. Ini kita tahu baru minimal salah atau kurang. Ya, atau Tuhan berubah. Itu kalau kasih betul. Ini awal wina oi suspek. Ada no. Dapat file waktu waktu dia kalau program ini ada lagi na lagi. Uniformity ini Barcelona for all 7 September 1946. Parents tahu ini kipas bahwa Jenayah Yudhistha Barsalah. Siblings, 4 brothers, 5 sisters. 5.1, the late husband out himself through it. 9 sons, 1 daughter. Children, 2 sons, 5 daughters. Education, even primary school, Vicena College. She received a scholarship Birmingham Young University, but decided to get it for her grandfather and Korea. 1965, Secretary of WestCat. 1971 to 1989, Supervisor Secretary at Westbank Board. 1989 to 2006, clothing and textile operator. Ran various businesses from retail, baking, sewing, bookkeeping, financial services, caregiving. Qualifications: Diploma in Business and Finance, Diploma in Textiles and Clothing Manufacturing. Papa and Mom were blessed with many grandchildren and great-grandchildren and great-great-grandchildren. Ya leo tu matau mai po ai le nei ta mai titi tu atu nei o ako James a chinglo fai pa so fai na ule ai ngo tinale ya wini lufi so fa tuai wa ulama te lofo male lona fa le lona tua e te matai leo nao te salo nei ro matatu o lo nei tanga kono e nao ni ai so tamo fai tula na mon ma ai ko ke wa ia nao e ki golai ke la o mi ku wa ku mai yo ka fa le ku la yo mai ki ngau nga au ai la tamo fai fam tala tula na mon ma Naomi's eulogy for Mum. O se mato tina, o se tina lofa iso feisi. Ma whana ma tanga mare.
Mawhana mawhtanga masiu mātou te mā. A inga pāpea whanau. O le tina le pia ana o e tinga ina se isi. I se mea whai mai loto i so soani i so se o si o mātou tina sa whai koi watu i si o mātou te mā mai e tau ave se ngā ruenga ki tā. Ona sa ia tū mā losi e so soani i si o mātou te mā. I le tau singa si o mātou tua ngane ma le uso mātou tua. Tos pun. Alu tau sanga. Mau ai mātou e tō pitu. Le nā fo i taimi, ua maua si o mātou ta mā i le maisuka. I le wa ai wha le tangata. I le whaingo fie. Whainga tā, lea ngā ruenga e whai e si tangata luas fu lima o na tau sanga. E si o mātou tina, na ia whai lava, ona o le alofa moni, ma se i o lava, ina alu si o mātou ta mā, i le walu tasi o na tausanga. E o mai fo'i, i le taimi na alu ai fo'i o ia, o lo whai lava, le nei ngā ruenga o le alofa. Nā amata mai le mawhtanga, ono nofo i le whanua risi ma tōtua. Si o mātou tina, tele whaamonianga, ale ainga o si o na tina i le whilufu. Ala mai si o na grandpa, the late Reverend Marisala. Mea tau ele ele. Ele i nofo lisi mua mua i lona o langa. Lea la, sa ia tau mawhaia i loa, ma si o mātou tama. I whātau le whanua i matotua. Ea e iai i taimi nei. Mai taimi o whai ngā ruenga, sa whaile la Small Credit Union, malona kase, o Lucy ki a wā tina inga o le ainga. O si o mātou tina, o le tele wana tāleni. Ngā o ia tāleni, na tele na mawai se leni, tau singa si o mātou ta mā, whapea mātou, e o mātou mau ai whaamanuianga isi, ona o le tele o le ta mā ainga, ma whaamanuianga, i lona soi fua tau si matua, ma ainga, ai mai se e kālisia. O lana whautuanga, whamu mua le tū, toanga e te talo, whai ma le whaamaoni i so se mea e te whaia. Ie matau i le atua, ona maua lea o le manuia. Ie whai au tiu te mau ngā ruenga ma le whaamaoni. Whai ma le alofa. O si o mātou tina, na mafuta ma si o mātou ta mā, e se le mawhana o le la mawtanga, se i o lava i na alu si o mātou ta mā. O ia tausi lava ma le whaamaoni. Ele i lewa o na alu si o mātou ta mā i le luafe sful ma le loa. Mai maua loa si o mātou tina i le mai i le luafe sful fitu. Tā whai fo mai i a malu, te tauna whai lana surgery. E remove ai le tumor, e tasi sa maua, ae o le teimi tonu lea, ae o le teimi tonu le lava lea, na maua mai le tala i Samoa. Ua alu dono, ua maliu dono. E ulu matua a si o mātou ta mā. Sa atu le surgery, a mam, ai tā pena le malanga mo Samoa. A wā fuafuanga. Toi mātou fo i mai New Zealand, o atu i le fo mai. Toi mai ua tuai. Ona o atu, ona ua sosolo le kānesa i lona tinu. Ma ua le mawhai una toi whai si tautonga. Se i o mai lava, i le taimi na wala Hawaii, i tātou tua. O se mātou tina, e tele tāleni pe o le shorthand,
puka sui mai si tale ni tele o manu ia si o manu ia i matu uma i ngā ruenga matu ngofia si matu tina o lana tale ni foi lea o le shorthand sa piki ai o ia a o mai a bea ma fai lau tusi ale pule o le Westec pa bea ma le po se i atu ai lava ina wa bea ma supervisor o fai lau tusi uma o le mawa e o le nei taleni sa ia tau veina o lana taleni fo lea o sosoani tele o wale whaatu veina o a mātou a tina fai Paktai mamo me umba. Oro walofa wha maoni, ma le tausi so seisi, e mana mia le so swani. E te whatu i o mātou loto, mea umare lei sa e whai. Ia mauso no whanga mātou ngō whia i le langa. Alofa tele mo oe, mam, until that glorious morning, our beautiful dear mom. Love you, Naomi. Yeah. Si whai a plasa o kamai kod mau le molo wa manoa. Sa whai lau tala i New Zealand. O mai ana whai lau mole mau wola i tina. Whai lau mole mau lai palong no mai. O le mitung tanga ia tia. Tia mai whamanu ianga. Matu mai o na au i rohu. Whamanu ia mai ia tia. Le ngalo tala lo mtua ia tia. Soa. Olo na lima tau mali ni pangwali. So se mea e whenua i lo mtua. O te alua ia. Ai te fia fo e whaelo atu. O travel solo i lalulangi nei ono lomtua lea. Tolu na matu o Mexico City. Lua na matu o Hawaii. Lua hoi na matu o California i Amerika. Mea eva mai lo matu matu te oi te aloi wha. E ia leni. Wala awan mutai o lo musu mai a ma whamanuia mai a matu umar whanau. Pai alang nga runga pe umul mau pe na whanau longo iai. O le lofa, au tua, a popoa. Ia wale manu ia matu whanau. Ia mau. Manu ia lau malang. O le a matu lofo ma soli muli vai au ngā ruenga. Pero no te usisila i le tupu lau o le ainga i whanau. Ia. Tātou sanga i ane whaau soli muli vai me whai o tātou tina. Tolu wala vai le muli mau, whaatai muli amanoa, muli tātou saringa. Lei al suo la sua malappa
ia le tua ia so lava. Moni mai whakaoni le arofo le tua. Le ia nei tu la. O lo ngō Juliet. Wa o le lona tolu o le whanaunga. Masio tina, masio tama. E to tele macho. Ai. O man whailo mori mau i New Zealand. Le alofa le atua. Mana whamanianga i sio mato tina. Whamanuia i mato uma. O lana whanau uma lava. Mata mai lava le uru matua. Wailangi le Reverend Don. E o mai lava le wii ia Lily Helen. Ai te whiawhiau te moli mau le nei tūrā. Moli whakatai, sunga whawhingai, pēr. Ai ngaroa o te poto le nei tūrā. Kua le mawina le alofa le atua si o atu tina. Whaingatā lapana. O le mau so tina o le matanga, whaitangata. O se tina, e alofa tele i whanau. O se tina alofa tele. O se tina aloto manalo. Tausa fia, lima foae. O se tenai, tausi matua, tausi ainga e kalesia. Tai anko le aso, la mulmau, lo makutanga, o peo olua lea, so close, peo langa, so tenai, Nona ai ngai lufilu. Tai foi, tuangane ia James. O James o lo brother-in-law. Sa o lein mod mau James ni pai. E la tau singa. E peo le se. Brother-in-law e peo se. So tuangane. Tau singo si o mato tamafo. Whane mai mea iei, pa pia fo shok tina. Tau si o mato. A nei tūra. Se whai sau tāna shok tina. Na maa sauni e wa sa whanau leo so lai titilawa i alili i New Zealand. Sa maua lele i le mai lele, sa whapangata le tuktukua i o lele. Sa nofo lava mana i o aunties i New Zealand. La li taia si o batou tamā, le lima lima o na tausa. O na tamawhai a leo si o matou tina i whainga ruenga ma tausi uma i matou ma tamawhai i o na umana mon mawatu e situ lea. O na tamawhai lua leo si o grandmother ia Julieta. E la tu si o tina i nisila. Whawhangata le mai o lele. Ia whapea foi. Lo tau tonga i lo tuasipi. I have a curved spine. On the fight there, it was a hard decision. O le loi si o tina ko le almea la whai. Taimi foi lea, wa amata foi o na. Mai foi si o tama. Ai bi ia le atua, le malosi. Le tālele, na ame si o tina. E tau si o mai i matou uma. E whai o.
o Samoa, o New Zealand po. Na lantu se o tinai New Zealand. So soani na yo na uso ma so na tuanga le ya so sana tono po patas. O a qualifications ma lana ngadwenga le leisa fa ngadwenga i leisa po. Ele iba ai so tina sa so ela o le asenga se ngadwenga. E mawai se le ni so soani so matawai. O le ana pa manuia i le tuai ngadwenga i mo factories. Ele i vai so tinai le tūlanga lea o fiu foi le pule e pēr atoe e lato e whainga duenga le ofisa e sa le mana o aila e le maua sona taimi e tausia isi o take time off vai isi o matou tamā. He was in and out of the hospital. A pēr foi leo so ia lele ia ma si o matou grandmother sa ia le na matou ngā huta le na taimi. Alu leo le o matanga wa malo si fo le sela o si lo matua. Ai sa tama whai lava mama. Na umalo tau tonga lo tua sive le iwa 1993. Not even 2 weeks. I find myself choking now. So we are tama. Rola tuai, salu fa mau, tadi ama tipila palapai. Lenga duenga so. Tatalo ada tua, poi mai malos awai tede doktor tonga sapa. O tede toi fo ia. Tu malos so soani nai matua. Mātutua hawale tausinga tōninga o le matou mō kesi New Zealand. A pēr fwoi te sosoani mai i nei Samoa. Na toi tua e Naomi na Naonga New Zealand. Ai toi fwoi mai Samoa e tō rua ma sio mātou tama. A wan ba ingo le ainga. O da uma leo na tōngi o le o le mokesi le tua fe 2002 or 2003. I lost tua fe malefa. I moved out o le tala toi na whairoto o luatanga tūna matata o na ia lava bai. A tia ilo na ia ainga o le ala leo na o mōpese mai i loma mai mātou ainga o whai tausi siau tama. Ai le ngata i lea, e le i muta ai le tausinga o nei o mātou mātua. Mana i o te na iti, whapea foi, nei whanau sa tausi le nā taipi. Na toi foi mai nā omi, tua ngane ia James, ngā futa ma si o mātou tamā, si o mātou tina, e le kuna whawa waudo la ia i la ua ngā duenga o le tausi. So soania tu umai mātou malapa whana. E alu nei si o mātou tina, halu mane loto fia. O mana whamanuia umai lana whanau, o a foi se tamai titi o mātou malapa whanau. Ma tamama, uso mātutua ma, mātou malapa, mana whamanuia lo matua. O ma foi na whamangalo foi lo matua, tātou se uma. Lone o le mana onga si o tātou tina. Ia maua e tātou le te arwhani. Pei foi o nā. Whai mai e so o le tātou tamāia tātou. Nei se o ngā o whaelonga te tele mei a nei se alofa mai mawe tai. Ia tātou ola pe arwhani. Ola alofa le tasi le tātou. Ola wha mangalo. Maua le loto pe le wha mua le atua i mea umu. Paa mua le atua i mea uma. Tō angai te talo. Because there is power in prayers. Mum?
o le amisia lava tafo o te tanu. O le amisia lava lo viri atu. Hei se me mana o pia se seisi se sosoani. E whai o le ainga te viri atu lava e ta te agree in prayers. Half-time o whamanianga e vi ia le atua e mea umalapa e lona alofa ma lona ngalelei a whamanianga. Sio mātou tina e lana tausinga e lona alofa wharitina o malia loto mam. Ia, tafi mala lau whainga malanga i manuia lau whainga malanga i laki. Until that day, ma, to God be all the glory. In Jesus' name. Time. Tai le sunga la whenga mo la wanoa. Ia, tala ho toi. Ia malo la fia. Tatu ainga ua. Ia. Ainga o matu tina ia wini e whapea whai. Ainga o matu tamaya o pāu e South Ia, ele amatoria se tala le matu tina. Ia. O ngō sua Henry Friend. Ia. O lona ono le whanau mo muato ina. Le matu tina o Abigail Park. Ia, o le tausanga e. Tasi iwa fitasi lo te mantua lei o tausanga le na whai boi wini maro te ma. Taimi leo lo o. To telefoni mātou, whanau to ina, to sulu mātou, to iwa tama, to tasi tengi. Ia ona whapea nā leo, ona whawau leo mātou ainga to tele. Ina ua to telefo initial, whanau nei tu whawhine alo i nei ma ausolaiti. Ia e, malo oku le no sa, e si tau whai au te, tala ni mātou tina, e whamanuia ni Yesu. Today we gathered with hearts that are heavy yet filled with gratitude as we honor and remember the life of our beloved mother, Winnie Ferretti Marsala, our Baues, our friend, who was called to rest at the age of 79. Winnie became part of our family when Winnie married our father, our Baues, our friend, in 1971. Before that time, our father has lost our dear mother, Mary Abigail Parker, who passed away in 1967. That was a time of great loss for our family. At that time, ours was already a large family, 10 children, with 9 brothers and 1 sister. I stand before you as the 6th child from our father's first marriage. When Winnie came into our lives, Winnie did not just marry one man. Winnie stepped into a family that had already experienced grief, and Winnie helped bring stability, care, and love once again. Together, Winnie and our father were also blessed with 7 children of their own, 5 daughters and 2 sons, who added up to our brothers and sisters. This makes up the 17 of us altogether. This is a testimony to the life they built together. A family rooted in love, commitment, and faith. I le nganu whasamoa, e le whaingo whielinga luenga tina, e sili atu o na whainga tāpe au whale mai, isi ainga wa lewa o na whausia, e sa talia e Winnie le nawala au, sa ion whoina mai lona loto, lona lofa, ma lona o na sa, i le mātou ainga. In Samoan tradition, the role of a family is not easy. It is even more challenging to enter an already established family, but Winnie accepted that calling. Winnie gave her heart, her love, and her patience to our family. Winnie stood as a steady presence among us. Through Winnie's care, Winnie's quiet strength, and Winnie's willingness to serve, Winnie helped guide and support our family.
e leo taimi uma na whaingofi ai sa tu mau pelo na lofa malo na wha maoni. As we stand here today, we also remember this truth. No one is perfect. We are all human. We all have our weaknesses and our struggles. We all have but what matters most is the love we give, forgiveness we show, and the lives we touch. Winnie gave what Winnie could in the way Winnie, and that is something we honor today. As we reflect on Winnie's life, we turn to the Word of God for comfort and hope. In the book of John, chapter 11, verse 12, Jesus said, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. This reminds us that death is not the end. It is a doorway into eternal life. In the First Thessalonians, chapter 4, chapter 13 to 14, we are also told, I quote, we do not grieve like those who have no hope, for we believe that Jesus died and rose again. Lono winga, ewi lava in tātou whanoa noa. Ai o loo, iei pēa lo tātou whamoe moe. It means that even though we grieve, we still have hope. And in the Revelation chapter 21, verse 4, I quote, we are given this promise. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain. Today, we hold on to that promise for Winnie. We remember Winnie not just for the role Winnie held, but for the love Winnie gave, the sacrifices Winnie made, and the place Winnie holds in our family. Olona sao ile ainga ele mawhai o na ngalo. Her contribution to this family will never be forgotten. As a family, let us honor Winnie by holding on to unity, by showing love to one another, and by continuing the values Winnie lived out among us. E ui ina ua atu ese o ia il tino, ai o lotu mau pelo na ngangai, i o tātou lotu. Though Winnie has left us physically, Winnie's spirit remains in our hearts. Ia manuia la malanga, sina peleina, Winnie Fareti Marsala, awa pa awe saufruen. Ia e malo loi file mu o leri. Go well on your journey. Rest in peace of the Lord. I humbly say this in the name of our Savior and Lord Jesus Christ. Amen. Máquina no mundo mal. Até escala. Pero wata tununang kali tununang palitangasa. Kedua lawala asanga oleh lamol tangasa itu hindi tahu. Oleh asal Stefana wan. Malia asal. And I'm pretty sure the ayah says that apa nak sekitar pun satu sepiak-piak. Aku koi nak tahu le bala awal sama le lang. So yui la vai na
yai le whāno no. Ai ka tau rawa na yai le tātou o tu. Kua tai tonu. Kua kala au lia tua i lana au au na. Ai sa mun mau. Kula mun mau. I lea lofa. Kei koe na tau noa te koe ia tamana. O le tinane. O tinane na whaapai le lea o ina ua mo. Ina ua waru. Ina ua iai le lato ai. Mai le tai le na mawai le na lakpepe matua. O wingi lawa sa iai. Mai le amatanga se iau o ina ma mohi sisenga. O wa ai ngā luwenga. O wa ai ngā luwenga o na lima. E ala mai le tae au whai le nea whai. Kato a malo lo ale nei lo matua pe a o momoe. Sometimes ka te ala i pesisi po le vale au. O lai luma o le politiko o le lumaka o le whale. Se i vai atu. Ora foi depois por ase me ela sa uni mo le isi aso. Ele ai si o mato e moi ele da. She always made sure that everyone is fed. She always made sure that everyone is clothed. That's her. She's she's a businesswoman and a hard-working woman. O le sea mun mau. Ia o malanga tune i au mau i New Zealand. So si tai ni lava e malanga mai e nei lo matua. E mon su mai lo wini ia. Se sa foi pe na se tatu ia jei ia po se tui. Yo jala tu foi sua. Na mono mai foi leo se a fifi. Se a fifi mea ai, se lava, anything. O na winga ngā whaangano na tāia se au. Se whawhine o le ai. Winnie treated me like a daughter, not like a daughter-in-law. That's how she treated me. O nā ngā lua ngā uma. O loa si iai lea lofa. And I will never forget the 89 and the Leona Ola Tatalu. Every time she came, every time she said Samoa atele mananga for New Zealand. Ele ma fayo na masowo ese malapana, wele fa ese masowo. Ule la wanga nga fa matua sa fa in a world. Val a faya le malangi sio matu sama. Sa pa wa dia. Dia mai ya samai ya kola ya suno na ni mai samai ya pai de salu. And I felt every time I left the house, I felt peace. I felt peace because olau tei loa ina. Mau foi de mania mai leaso. Ole ma ola I felt peace because olau tei loa ina. You know, we, as you all know, Ole stepmom will look. But every time it's out my way, that's not the case. She's our mom. She's my husband's mom. Pero no so pangungwasu ke le mo mai for samale ai no. She sacrificed. Winnie sacrificed. In that sacrifice, all the while we fear the Lufa. The Lufa le mo vai masu le sei. Ole onoa talo a vai. Ele ngalo ya te wa ia as ese tangata ese tono la ina. Ele ngalo le Lufa pa sinau Winnie. Pasai Winnie. Whawhetai mo au whamanianga. Whawhetai fo'i mo au te talo. Because I always believe that
o au te taro le fumani ai ko la whānau. Hawaii ru whātu estere a rufo le atua. Kastai te nā, manuia lang malanga, o a fōi te ia mani. E o ki taia lang tamaya e ia. Adina mahave, kastai lava, mulangi noa. Talasalam everyone, my name is Naomi. I'm here today on behalf of my uncle John Davis Jones. And I'll be reading his testimony for God. Today I want to honor my mom, a woman whose life was built on faith, love, and family. My mom was a God-fearing woman, a true believer in Jesus. Her faith wasn't just something she spoke about. It was something she lived every single day. And the way she prayed, and the way she loved, and in the way she carried herself through life, even in difficult times. She taught us that no matter what we face, we can always turn to God. That was one of the greatest gifts she gave us. Mom had a special way of keeping our family together. She was our anchor. No matter what was going on in life, she made sure we stayed connected, stayed loving, and stayed united. She reminded us of what truly matters. Not things, not pride, but family, faith, and love. For me personally, my mom was more than just a parent. She was someone I could talk to every day. I shared my struggles with her, especially my mental health, and she always listened without judgment. She would guide me, pray for me, and remind me to keep my faith in Jesus. She gave me comfort in my hardest moments. Even now, I can still hear her voice encouraging me, telling me to stay strong and trust in God. That voice, that love, that faith, it lives on in all of us. Mom, we miss you dearly. The space you've left in our lives is something we feel every day. But we also carry you with us in our hearts, in our faith, and in the way we love each other. You brought this family together, and we promise to honor you by keeping that unity alive, by loving each other, supporting each other, and staying grounded in the faith that you taught us. Thank you, Mom, for your love, your strength, and your unwavering faith in God. We will carry your legacy forward. Rest peacefully in the arms of the Lord. Thank you. Ia o te tuai mara o whaoa I whaitai o sa tinga. Ia ku poko I mori mau. Ia o te tuai a sore. Ia a saro e tipia ma toai o panga timu o vale. O timu e toi ina. A wapa au. Ia o tiro matu. Ia a wai e o nama wala tamka e sore me e ali nei. Pa soro no maki tua. Ia o whai mai tōtoro e te tati o tamaita I sa o me ranga misio. I te loki mau. Ia wau te no tau susui e. Ia o amana e te tau. Pai tau tustu tinga paia o tustu paia. Ia no roa I ma. Te tā rua ura kono le. O le awa matua. Ia wana sau mose. Sau mare tūla kono e awa matua. Sau te meno fō. E tasi tamata malato e supe o dante e fai mono le whaakawau e papia su toki pula ko ia maawa ho I mātua e ngā o le marino o langa na kaua ma wano e asi o mātua e o le asi me mongo e ke kauma e anu e ke o kuia I doi o mātua le ino no wama ia na o ia o leiki na e te ro kia Tēnei o te aruaku ai, o le asene mau
pai tanga toma tama ia e sangi fia mai ia ta te fia ho mera le mai o kupasi na mai o uso au ta te mankua mani te hira walu ai ai e ka ko mga kua sa te kinara i o ko ringa na lei o ko ringa asa wal ka kinara o kinara te piki te tua na ola mai ko isi ainga fai te au so e ka ko ke tia o ka pa mo e ka ko lo ki ke wala o ye pa mo e ke le o e o kai o kana le leite mai na ko la o pa o lo manuia o lo watine ya ka ko na e te manuia ia no te manuia o ke fio le ai so ia ka ko fia no ke fio lai ka ko ilo e fa a ko Yesu Cristo ta ko fa o ta ko ka ko mari ai ka ko mu ka i kula ma ao ka ko fa o le Yesu Cristo eu te vai le mon mau Yesu Cristo amen. Sama tu kalau kasih bisnet, itu kasih jalan boleh lain ini bang. Besok, orang makan makan. Ya, wah, cuy pengen ya. Pemotong, pokoknya stand apa, mungkin yuk coba, peluang macam apa, peluang lebih, saat teksi, setinai anggota, setinai sumber. Terus ada mana pada papilor itu maksudnya sama awin mau ngarang manusia ini semua ini sebab berarti tu tidak ngarang sama tu pun ada alasan yang ya dosen yang berjuang pas mereka ngarang yang ini tidak jumlah ada Malaysia itu demon bawa memang ketua liste itu ya sih mau apa mau ini, ya lupa deh. Kalau dia mengorganisasi nanti mau dia mau, tidak tu dia lupa. Dia nak orang sweet itu ini dari pagi, aku dia punya lima, kalau baru walau kilo itu, ya waktu baru itu kiri sudah berat pak. Ya biar barang ini, jadi nak ada, yang bisa posisi mah, bayar sendiri, usia mana? Perikatu, okey lah, saya berfaham. Kenapa? Kalau mau pelesi, ya seluar berkumpul berkumpul filusi, maksa pun berfilusi. Imo mua lo fakia, filonya tu lepas iya lo pengaluan itu.
Pata tiri molo wa manoa. A ua tau ama. Pa ia o Samoa. Wa ave re wha mua i la tu. Ito la au. O teo au na piripiria. O le ngai koe pa ia le tua. Le utu pupuina le utu. Pa magi e tere atu. Ina tō wala wina. Pa kai tere mo le ame noa ni le aso. Ai mo tu lai i le apa mani wala te. E kia whai sina upu pupu. E winga i le uso. Tulo. Mani mea i sa wai. Wai penga tā poi. Lea fio anga. Pa ia mani mamalu me. Yo tu langa pa lupe ina. Ona uti. Mana lo tide me lo pa lo lava. A wala ngia. Mulingu o le mau ka kupu. E ai pa kupu. E a fio ai se ka kia ngā lala mau ka. Wala ngia lalo ma fofua o le malai fongo lufi mahua e suai e pa i o le la cosa pa inga ko ongo pai o le la ngia la valea o fale kukupu e suai le sunga ya manguo mal pa i le ainga sale manguo kulo o le la ngia po lea o pule maaba e suai le sunga ya fama kwai ma le pa i lo la ko ai na sa fama kwai kulo ai mo mo fa lo lo aku mai ka wa ko la ko fa kasi ma le pa i o Samoa ile ne aso pa ia la valea i kama ainga makama ile usunga kungua mapule ainga kai ma le va fonki ulo ka ko wa fea usu sai ya suwa ma vai fangua fo mai kulangi sa ole ni sa le ua ma le la niu ma sa ua ko o le fale ula kaman mango keli kulo ene keli sa ufa popo ile mata mo pi moli mau fa longo ma le toa i fa na pasta keli na le paula mo lea I just needed to know and remind where Winnie comes from, who she is, and what she was. Too long. E tāua, e ato te paitua. Le uso e Winnie, le tina, le tua fafili. O te le sawe vivi a te oe so say Shakespeare. I did not come to praise you, Winnie. I have come to bury you. Fo i le vihinga i le tua. Whafta i tere mo mea uma. Ale nā, wa whafonga. I mori mau mata mo fie whana. O te rito i esi whapopo. Mā walanga matutoi. Manu e tere to tei. Te toi o matatu tina. Mai ni filufi. O te fie whaiku. Si au mori mau kupu. I le pese. Pamol mole tātou ku pese o mai.
Fama vai te lo uso lo sinao lo tuo pili. Ia fatasi per Yesu ma oi sa sia Deo le ia fato che esse uso ma tua po inai sa vai o le tene lai sa vai le tene ni nei pitu i wan tau sanga e tu kulanga le ala o maui o le tama le tua papine ma tua po i o lo tama ia pai mai pa ata o le ingoa leo si tene leo ma tua le soi pua wa le ma paina o ma ai no o tau atu iai o ma liuwi sa malingi ona loi masa pa pai na talo pai so te ia ona pai ale ona sala pai mai te lo o ya so ia ma so la i si ma so a oma
e tu ua mai la wale te ine ine sa vai. Ia mātou te alo rofa iai, na hau ia sau mai upolu maa o ngai a pia. Ai sa po o ha mātou ngā ruenga e pai po o le velenga o le vāo, sasa le vāo, o le o iuta te ine nei o i pai popo ma pai alala. E le ma pai na nopo ui. Ia o aso le leanga o le vai, pei mai e o e i le vai tā ele o le nue. E asu vai maamo mai pakese vai. Ia e wham, o le tala lea wha asa na pai mai a sea. Nā lo pai se o uso e pio e pai atu e nopo ia. Ai le ai. E mana o a e sau e pai te au ia mātou te pai. Ia a oko i lai. O nā aso i spai mai e le teleni mea ai. A o lawa e tai alala. Ma wa ai umako ko maku awa. Ia e whape nā ko i mauwini. Fia ia a pai ko e nā orpoko. Ia ma se saka pau ua. Pai pa ua e pai e le ia e fia ia. A ola le teimi o lato e sauti se momoni mai wa ele a o. Ia e pai a lato tangi sanga mai o ropa. Lato e sapu. Ngā lua i lea o langa o pasolo hoi no matua. Ono o palo le o matua. E o e le pai ko i ponga le. Au wini. Ilu pilo. Ia o te le mai le o loa po o iai se sia. O le nei au pia po o se si po i o le a inga ilu pilo. E manatua. Ai lo o inoa lawa le whanau sa tau iai o le latu tina. O oka, ma so'o, na poa ia i le whātoi ponga ma e sā. E leu so ula vale a alo ta maa sila pia le sima tua ina, pa ulu seku. No pola ia i sa vai, o i alawa ia peo, sa tau si a ina, ia i pai whato anga po. O le tala maa lia la lea. Awa, ai elu atu to ina sesi aso e alu nano yuta savali yuta le manga panuanga atu ia ai elu atu lole ta avale tu atu pai mai sama sau ta atu ke ia ana ti ai le valea matala no o le ave ta avale o e sa le elu atu le ta avale le ofiso pato a pai ana sia singa. Ia ai o na pai le o esa le to e ina. E ele ai o lo to lua ine. I fusti sa mo tu la pai. Ia o ai le ta. O lo to lua. Ina ta o mai no le o vini. Pai atu lo pa o lo. Ana o va ve loi tai o ta te ve o mai. Ia e este te me o ia oi. Hape pia, lo mea toi ina na e toi noko i o teite, lai titi. Ia, wa ita toi ina le tala. E ia, lea pai na o tala pata lava toi ina. Ai ua a mata mai e ina, ale makutanga maa na ia. Ale sua ia awa pa au e sau. Ia mai toi ina sa wei. Ua pa au ngā loi. E pau olo le ava noa lea. E mafuta le lei ai la souma o na iloa le lei. Ia le a inga o pa au ma wini. Ia e a sau e le ngaro po. A sau sopa ia so ia o na apele le weste. Ia e sangi pia atu si o na fine. Ma pai sau ta o i le anu i somie. E tau sami ai so supo pobi. Ia sau o mea la nau pia e alto e ima. Ia e sau ma wini. E mau atuai lona pāse se to e po i atuai sa wai. Ia o nisi teni. O mau ai masano pasi povi. Mai pali o loa le westek. E o lava ina teini muli. O mātou mātua. Mai se lava no mātou tina matua i atise. Ia sa o tu lava. Wili man whānau. E ui ana mātou le iroa le tele o na whāna me lana.
ai le pa ula wa wini man pa na I pa la ve la ve nei ai nei so ve e o koi lava lai to e ato o oka ma so o wini lava man pa na mai fa tu tai ai o e le uso wini pa tai o wa le ai la la ta tu to mai ti so ve uno lo lopa me a inga o lo sama e le onga lo ko I oe e ia manuia lau malanga pa pe tai mo lo wanga le lei mo mea le lei uma wa e paia e pou ale pa alo le tele o mo lima ia vi ia lava le atua ona o nanga malau tau tua mo winga pa samali e le ngalo oe wini manuia lau malanga manuia tele le nei hao pia le loko o le fua so I fua Ya, kata lo katu sungai cai, poi le awal sungai cai ina, dengan sungai cai jauh ya, masa upai ini ya, kata lo katu poi, ai menalua, mai masani, ya mesti usika lo, au ini pe, ya ini ya pasti nomor paman luluat, pada le lo matua. Esi lo matua fulu ya ai o tu lai ya se pa leo se mo ma wel ma jangan sina ya mar ma tu o ro tu bo yo winga ya wi o wini o le fale tua o le tia kono ya au pa au e sau frue Leisi lea mata pale ola o matou au rutu saia ia soia. Mata pale ngā lulu e le whaafiti se mea e ngā lulu e manurosi. Peita iane ia ua pai I langi le fōlau ole. Ale tama, lato mafuta role mawini. Ia, lato mafuta mawini o ia o le toi tangata o le ia o le toi tangata ia o le no fo inga le na ia atea ai wa walu se fo bi awa tasi tau sanga talu na maliu le se ma tau ma sanga au ma joia na toi mai ma tau no wini walu se ma le lima o tau sanga se ma tai na joia rupi na u vi no pati tasi le masina le talu na tual maloi le sitina o mato mata so falao po ulima na o mato le ya le la o famulinga ya wini le malanga ale mata ile au mato tu ale sa fa inga sa yani ole o te molinga watu ole le tina ya wini ya o se tina lau fofonga fia o se tina lau fofonga fia e mali e fualo roto ia wini ma o na wima
o se tina malue le mātou mātanga, malue mālosi e le whalongolongo tinga, e le fo'i se le whai. O a uma mea le mātou mātanga e whai, e au wai mai au i tingana, pai si mau atu i ngā tairo, e le mwhaina loko. Le mwhaina loko wini, e sau mātou te au wai, mātou te nuti lea whaatasi. E uku whai o le mātou mātanga ma mea e whai. Se tinalo tu tele, tina ia wili. O se tina ele ngā o ia, a ia mātou me whai, te tō pēa ia e mātou le si wā inga lea, ai nā o le atala o wili, pa mai e, tio lai a ualu i me i o kia rua i, se whainga tāna ualu ai whaangaro tātou mawhitanga o nau mea ia. Ia e pangale, ia ua malanga ia wini i whako. Ia ua o atu e maonalo. Nga ka mai kailele o tēngi, sau wini lesi, sia na samua na sau oi mātou tala lo, lesi lia kupo o whea. Ia tēngi. A wha mai, e o le māmoe ururi nal mātou wāinga. Le māmoe ururi nal mātou wāinga o tēngi. Wa kolano whakua. O kare whaalonga ka whakia ngā whaalonga ka mai a te i la so sau le au ngal wai le au le au le o ai na matua o ave ia whaalonga ka mai o ka se whaalonga ka wa mau whai ngoi le ngosi ro makua a le whaalonga ka ia ui o lea ia o le ai wāwai ia te whanau a o wha tangito ia le mata pale o wini na ua malanga i whaka ai a o e whoi mai wini pe ola na me fia e sau wini e fai uma me o ngā reo ka oa mea na tua sau wini e fai uma hei ma se mea e whale e tonu mātou se loa foi e ei se tangata o le whanau ua sau lenga mātou e huma i le o fai pesi te whalongo i le launga o mātou la fonga la ua lau mai e sau lau mai le ia au pāu e sau me fai o na mātou i loa lea o le foi e tangata i malanga mai awa apa pe sau wini ma ele tai al se lo nga o tu o le lo tu ma tu fe yo ai fe o fo ai o ma tu lo ngo ele pa to a lu le wini te ni tu ai le a me la na ma te lo ai o le tanga sau se si o le pa na sa wa fa i ma me o le lo tu ma tu lo le yo le fo sau tanga mai o winga i o le tina ele e fa nga lo ta ya ma tu te mana tu bea le uso ia wini, whapea kai e matu atu wini loa. Ele na lota sanga ia mai te vai mau wini. Ia, a o sa wha ia pea wale au vai ngai ia. O sa wha ia pea wale vai ngai ia whapea o le au matu ale o vai atuni. Ia, so ia, o le malanga au wini, o le malanga le toi foi mai. Ia, ele ngalo ai ai o na winga. Nga tau sa pia, nga file mua peo na ufatu. Le anga tangata e lo ponga fia o wini. E se fo ile tinai, e whaangalunga taha ia mātou. A mātou noku na fua, mātou mawitanga, pai mātou tala e. Alo whai a wini ta i lewa na alu e le toi sau fo, i mai anu ama sau. A o lao na saunga le lei, la na alunga le lei. Plese na saunga le ntaloi. Sau wini a whetau i mara teo ngā wharasa, au la lātou kuru putonu a le wai e teo ngā wharasa. Sau au wini whai teo ngā wharasa. Na sau au mai, e lua sekio. Le la o ai mai pu le la ana sau au mai. O lana teo ngā ofisosoani i lātou teo ngā wharasa le ana ia. Ia ai tainani, o le a alu le teo fo i mai wini. Pei o lana sau ngā muli ale na. Le o alu atua ia. Ia ma ualu atua i au. O na uinga ia e ne ngalo te koe no kato. Ia o se tina ngalue. Ngalue le whalongolongi tinga. Ngalue whai mea o molo ngalue ngale atu. Pe o na mātou mapotai o mātou whansana. Mātou te iaro te tau lungo le telefoni ua mai le. Le a fo i le porkala mo. Oi kano whae ia wini whae ia i le whapea. Ai o la e malo si wini a le ua mai le. Porkala, o mātou fia fo. Wa mai si tina i ne i mātou wharasa. Mātou te whaitapua inga whatasia i. I le mea sa ngalue,
sa tau tua ia ma au na hai i le tua ia o se upu vai ia ma se tala pupu lea ngori ma wai le soi pua ngori o le tina ia wini pe ona ua tu ua le malo mo tu ua la le ia ala ua fatasia tu wini mai ona tai whapelea e ui ana le angalo leo awa so se maliua o te pesea le mawhaina o le pese ia e ui ala ina ka le lo leo ia awa ia tia pese lo pese la tu pese lua baluono ia o i le langi i luo la tatou ai ele oi la lo o le langi nei o apa ama vai na mala o ina i le banu Malaya watato yai O le na ya Sophia umai O itato ato ua o kia mai Sophia umai o itato ato ua o fia mai nei e fatasia i malota so wani o lena Ia masau ia tai o la tala muli fai atu fatu tai ia pau olo tu sa la muli mau e o ta o ma yes ta se ta mai tai sama o me muli na fa no mo ya o men se na ko fa olo le tala i se de ano sia ai o fatu o faku ko mai karia vai la o sa o pa o le tala pa o lo fa mo mole ya tro o lo fa ma ya pa ata lo me tu o pe ele ngalo e ma tro o fa o ya wi ya pa wa na le pese o mo fa ya la ngule le o le lo tu ya o ma tro o fa nga na o ma tanga mo o ya ma wi ya la o malanga lo fa atu
Ya, e whaatalo whātu. Lau sunga le taita. Papea lau sunga tuina. Ya, sunga whaawhia inga mole. Taita ina ole. Lotu whaai ngole tina. Ya, pawhtai foi le kale si e tau manono. Lau sunga whaawhia inga malo masiofo. Male e kale sia. Ya wau. O le teine vai lima e se soo a patanu na manono. Te whatalo whate fōi. E pio lau a fionga le sao wha matua inu. Ia lufi lufi. Pa pia fōi lau a fionga whau olo. Ia i tū tau langi o si matu tina. Patalo whate fōi na iuso matua ngane. Alo si o matu tina. Ia le whaia se molima. Mō muana whailoa po aia. O au, o Frida, Lance unga po ulale. Ia, o loo mangalu lue nei. Le e whaka sa anga si Ia, o umatua. Ia, o le toi ina mai solo leo savea o leva. Ia, male tua whawhine. La i titi o aua pāu e sau, e whaaloti nā, o whaauta le tamai mā moe, a le atua, nā te ake e se ina ka salo le lalolani. O le suafa umia na o siotina, e sila fia o mai vai lima, papauta, taruna manono. Ia, o le loma tua lea, e le tau moli mawina, le neiti nā, e sa o le leia o se tina alofa. O le whaanauto o ono a le whaia o ngā mālua. Le hei aia to ina o paa e la i titi ala lu tina. Ia, to tolu na iono tua ngai. Mana iono uso to alua to ono ai la to. Ia o le loma tua lea. O lo tina ala na muli a maliu o le whanaunga lea to ono. Le loma tua lea, tina lea. Pei se uso mo'i au sio tina. E le se tu lou le upu. E le se afuingale. Se to o lua sona tuangane. Le le ia. Taus. To e taimi au silo matua e no fondofo e au ini. Ia e sao le le. Se tina alofa. E le whaapito no na alofa. Ia tina. O te le ta ua so ati. E ta ua tina. Ia, whawhetai lea tua le full ama wale si angi e lua le mato a inga. Pui ma leo. Ma wheso soani mai. Ia, o lomo moli mai pealo whaanga. O nai tua ngane mauso. Sa tau mafuta i New Zealand. Ia, aana wa vela le whala. Ia, o te fia pese fo le lo matua lea. Ia, a fio mai. Yeah.
ia tele la malanga tina, ia whamawhana I whana ia pea oto, Nā uso mana I tuangane mai se nai whanau. Ia, whakitai moro o wanoa, nau sunga taitai. Hello everyone, we are quite a few of Grandma's grandchildren that could make it here today. My name is Michelle, my mom is Catherine, who is Grandma's eldest, and I'm number 4 over 8 kids. I just want to share a few nickels of my grandma and the love she showed all of us. If I had to describe my grandma in one word, it would be selfless. Anytime someone came to visit her with little money, she would always split it up and share it with everyone else. I remember asking her why. Why do we have to do that? And she'd say, it's better to bless than to receive. You never know what others are going through. That's just how she lived, always thinking of other people before herself. When we were younger living in Samoa, she always made sure she was there for us and we felt looked after. When someone was coming over from overseas, she would ask them to bring something for us. Afghan biscuits, a t-shirt she thought we could grow into, or coloring pencils for school. Even when we traveled from New Zealand to Samoa, we didn't pack anything for ourselves because she filled our luggage with things for family back home. She always made sure everyone had something. As we got older, nothing really changed. She was always there for us. When our dad passed away in 2014, all of us were still in school and didn't have jobs. During that time, Grandma spent so many nights sewing waste blankets for us to place over our dad's coffin. I remember seeing how tired she was, but she kept going, making sure every detail was just right. She got it all on her own, and you could see how much love she put into it. Grandma, thank you for everything you've done for us, for your love, your care, and everything you gave so freely. Missing you and Grandpa forever and ever. Amen. Hello everyone, Naomi here again. We're reading this testimony on behalf of my sister Flo. Hello everyone, my name is Flo, the granddaughter of Winnie. I had the privilege of being brought up by my grandmother. Me and a few of my other siblings were raised by our beautiful grandparents. Growing up with my grandma, she was someone I knew who always cared for everyone, especially when they were going through struggles. She was always that person to lean on and will always find ways to help. She is that kind of person who loves to give and doesn't expect anything in return. She has a giving heart, she's a very strong woman, and she is extremely smart. During her time of sickness, she would be on the iPad online looking for medications, herbs to help her, and every time I would visit, she would say, "Flo, fail ways, so it will come down here." I am so blessed to have been raised by her. The values and morals I take away with me, and the things I share with my own children, the teachings, and especially always putting God first in our home, the way she raised us. Mom, thank you for raising me. I will miss you so much. Tafari will miss you so much. I love you, Mom. I'll also be reading a testimony on behalf of one of our cousins who couldn't make it today in New Zealand, Miriana. Hey Grandma, I just wanted to say I miss you and thank you for supporting me throughout these years I've been with you. Love you and see you soon. And just to add on to these testimonies, our mom, was
the light in a lot of our lives. I'm sure a lot of us looked up to her. She was extremely supportive of us. She prioritized us, our education, our birthdays. I remember our Uncle James would tell us at each birthday, now's the time that you tell the person you love how you feel about them. And I'm extremely grateful that on each of these birthdays we were able to exchange how we felt with one another, especially with Mom. And through these speeches, she was able to tell us how proud she was of every one of us. She was able to bless us, and so although she's gone and she's left the void in all of our hearts, we have comfort knowing that we spent a lot of time with her, good times. We spent a lot of birthdays with her, celebrations, and she'll be missed dearly. We love you, Mom. We thank you for your sacrifices. We thank you for your love. We will never forget you. We love you. Hello everyone, my name is Eleanor and I'm the youngest grandchild of Lady Clarice and myself. Mom was a strong, powerful woman of God. Her love was unconditional and heartwarming, and she always had a beautiful smile on her face. Grandma, you'll always be forever in my heart. Your teachings and words of encouragement, and I'll always remember to love the Lord with all my heart, and with all my mind, and with all my soul. I'll miss all the times when we talked late at night when I massaged your feet, when we used to do gardening outside and we packed the closest to send here at Selma. I'll miss you always growling me for being in the bathroom too long, always telling me to rotate the bag of leaves to make them crispy dry, and when we make desserts together. Your voice. Your voice is what I miss the most. Calling me to do things for you. Helping you late at night with your supplements, and when you daily talks, when they tell you my problems. I'll do everything just to get back to the time when I used to always be there with you and go to your hospital sessions. You'll be enjoying our life sweetness already, and the strong, independent, and caring mother like you deserve. I'll keep that promise you made with me. I'll make you proud. Manuel. Hello everyone, my name is Destiny and I'm one of my lady's grandchildren. Grandma, thank you for your strength, your warmth, your guidance, and your love. Thank you for teaching us how to be kind and strong in our everyday lives. Thank you for your prayers upon us, Lord, and your smile that gives us motivation. Thank you for your unconditional love to us every day, especially on these tough days. I thank you for everything that you've done for me, my dear Grandma. For all the lessons you taught me and everyone else gave us motivation to do more to make you proud. Grandma, I wish you, I love you, and I'll make you proud in the day of life. Till we meet again, Grandma, and we get together, Malaga, Prophet, and love. Hi everyone, I'm Matha, one of Grandma's many granddaughters. It's really hard processing the fact that Grandma's gone. We stayed at the house since she went to be with the Lord. I'm struggling with the thought that I can't go to her house and ask her for advice anymore. I can't tell her about my day, I can't ask her about hers. I love coming over to her house to talk with her. I'd ask her about her youth and the jobs that she had. It was during these conversations with her that I realized she was so much more than a mother or grandmother. As an individual, she was so ambitious and business-minded. I learned that she loved working, and seeing her smile while she reminisced on those days was really wholesome. Learning about how driven and motivated she was to give all her kids and grandkids
better opportunities made me realize how I can't take anything for granted. Some of my favorite childhood memories were coming to her house and seeing my cousins and hearing her voice laughing or singing in the background. Grandma's voice was so comforting, and in the days since she's passed, I've replayed videos of her talking, singing, laughing, anything to hear her voice again. And to feel the comfort and love that I've been missing so much since she's dead. Grandma, I really miss you. I wish I could pray with you again, laugh with you again, blow up candles, and hold your hands again. Feel your warmth and your kiss on my cheek as a family. I'm happy that you're no longer in any pain and that you're now with Jesus. I pray that He gives you the strength to have the same resilience you did, to pray as easily as you did, and to care and love others as passionately as you did. I love you so much, Grandma. You're far too much. Hi everyone, my name is Phil. I've had the privilege to be one of Grandma's grandchildren.